សូមគោរពទទួលទស្សនិកជនជាទីគោរពដែលកំពុងតែទស្សនាកម្មវិធីពីកម្ពុជាគណៈពេលនេះខ្ញុំបាទរួមទាំងក្រុមការងារកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងហាងកាត់ស្បែកជើងមួយកន្លែងដែលមានឈ្មោះថាធីធីហាងធីធីគឺជាហាងកាត់ស្បែកជើងដោយផ្ទាល់គឺมันមានការនាំចូលនោះទេគ្រាន់តែធ្វើការនាំចូលនៅវត្ថុធាតុដើមពីក្រៅប្រទេស ចំណែកឯការផលិតចេញជារូបរាងចេញជាស្បែកជើងឬក៏ម៉ូដស្បែកជើងផ្សេងៗនោះគឺហាងធីធីធ្វើការកាត់នៅទីនេះផ្ទាល់តែម្ដងនៅក្នុងហាងនេះទៀតសោតយើងសង្កេតឃើញថានៅក្នុងហាងនេះគឺដែលនៅតាមទូកញ្ចក់តាំងស្បែកជើងនីមួយៗយើងសង្កេតឃើញថាមានទាំងស្បែកជើងបុរសស្បែកជើងនារីគ្រប់ប្រភេទមានម៉ូដស្រស់ស្អាតមើលទៅគួរមានភាពទាក់ទាញខ្លាំងមែនទែនគឺมันខុសពីស្បែកជើងធ្វើការនាំចូលពីក្រៅប្រទេសនោះទេនេះគឺជាស្នាដៃរបស់កូនខ្
ដូច្នេះដើម្បីជ្រាបយ៉ាងណានោះតាកតងទៅនឹងការផលិតស្បែកជើងដោយស្នាដៃកូនខ្មែរយើងយ៉ាងណានោះសូមអញ្ជើញទៅជាមួយខ្ញុំបាទជួបជាមួយនឹងម្ចាស់ហាងតាកតងទៅនឹងការផលិតស្បែកជើងដែលផ្ទាល់បាទសូមអញ្ជើញបាទបាទជំរាបសួរបាទឈ្មោះអីដែរបងបាទឈ្មោះហៃសុភត្រាឈ្មោះហៃសុភត្រាបាទហើយបងមានតួនាទីអីនៅក្នុងហាងនេះអឺជំនួយការហើយខ្ញុំមើលខាងផ្នែកផលិតបែបជើង ខ្ញុំចង់ដឹងពីប្រវត្តិខ្លះៗនៃការហាងកាត់ស្បែកជើងពុទ្ធហាងនេះឬលបីយូរហើយហាងកាត់ស្បែកជើងទួលស្លាយតាពីដើមចោមដំបូងឡើយហាងនេះដំណើរការកាត់មិនដែរបានយើងលបីរហូតដល់មានហាងអាគីធំស្គមស្កៃបាទបាទបើសិនជាអ្នកនៅទីនេះផ្ទាល់គេដឹងស្រាប់ហើយថាហាងហ្នឹងគឺតាំងពីជំនាន់3ជំនាន់ហើយតាំងពីជំនាន់កងរបស់ខ្ញុំមកហើយគាត់ធ្វើមុនដំបូងទៅធ្វើកកើតមុនដំបូងទៅ ហើយដោយឪពុកខ្ញុំអញ្ចឹងការហ្នឹងសម័យហ្នឹងគឺយើងគ្មានសូវមានជាងម៉ានទេហើយក៏គ្មានឧបករណ៍ដែរយើងធ្វើវិជើងទៅយើងទៅហៀនពីគេហើយយើងធ្វើវិជើងទៅហើយដល់ពេលអញ្ចឹងទៅដល់ពេលដែលនេះត្រូវកូនកូនគាត់ទាំងប្រហែលផលផលដែលអាចជួយព្រោះការហ្នឹងយើងអត់សូវមានដែរក៏ខំទៅជួយគាត់ធ្វើវិជើងតាំងអាយុពីក្មេងជួនអ្នកខ្លះអាយុ8ឆ្នាំជួនអ្នកខ្លះអាយុ2-15ហ៊ានធ្វើវិជើង មកដល់ពេលដល់អញ្ចឹងទៅក៏កូនកូនទាំងអស់បែកចេះធ្វើវិជើងគ្រប់គ្នាក៏ចាប់ដើមធ្វើវិជើងធំឡើងហាងហ្នឹងនៅតំបន់ហ្នឹងហាងកាត់ស្បែកជើងទួលស្លាយហ្នឹងល្បីខ្លាំងព្រោះថាយើងកាត់យូរហើយយើងកាត់ច្រើនជំនាន់អញ្ចឹងយើងមានឈ្មោះរបស់យើងហាងភាគច្រើនអ្នកនៅតំបន់ហ្នឹងក៏ដឹងថាម្ដុំហ្នឹងគឺកន្លែងកាត់ស្បែកជើងហ្នឹងហើយកាត់ហ្នឹងយើងកាត់ដោយផ្ទាល់ដៃយើងផ្ទាល់ឬក៏យើងប្រើ ម៉ាស៊ីន ដែរបាទស្បែកជើងដែរយើងដាក់បានដាក់តាំងបង្ហាញនៅក្នុងហាងនេះតាមទូកញ្ចក់នីមួយៗគឺជាស្បែកជើងផលិតដោយស្នាដៃយើងពិតៗហើយដាក់ឈ្មោះប្រេនរបស់យើងពិតៗឬក៏យើងមានការនាំចូលមកយើងវាយផ្លាកប្រេនរបស់យើងឬក៏យ៉ាងណាដែរអត់ទេបងនៅក្នុងនេះសតែម៉ូតរបស់យើងខ្លួនឯងអ្នកធ្វើបាទបងហើយកំណត់ឆ្នៃផលិតស្បែកជើងចេញជារូបរាងស្បែកជើងម៉ាកម៉ូតរូបរាងទម្រង់ស្បែកជើងទាំងអស់នេះគឺជាកំណត់របស់យើងផ្ទាល់ឬក
cứ miền khá cứ dương do cầm nát dương tòa chị đôi mà hợp nắng cứ mà hợp buôn thèm cho năm nắng cứ đo khái dương dương miền công ca nghe nè trên một đài có đo khái dương trên một đài thầm mấy đo khái mà cho năm cứ dương trên một đài thầm mấy bị đo mà cho năm dương trên một đài thầm mấy bị đo mẹ miền một thầm mấy bởi một tầng ọt nắng sạch tay chỉ một đài dương trên thường ảnh tay bờ bị môn thị trấn ở cái hai một trong xe ở một trên đoàn toán cứ nãy cái gì chạy đây vâng một nắng nãy cái gì chạy hà nắng mau bị nhẹ mau bị du hơi nè đoàn phải chương đôi à phải chương nắng dương mau du hơi thôi chị tu tới môn bốn nữ hàng dương cứ chủng nhiên thôi phải chương bù pro nắng nếu mà đông nắng môn bốn cái thơ bị chương bù pro ôn toàn máu dương có thơ phải chương sốt chỉ môi nằng lia chỉ môi nằng bu pro nằng ngày đầm bay ao miên thể tròn tràn hơi tại đập từ hai năm khỏi ní dương mà tầm
phơ sợi chướng sợi nằng này tai bờ tha bong chua tha chủng nhiên thơ ấy bù phọ sợi chướng bù hai phọ thị trấn dương chủng nhiên thơ này bà dương triệt thiệt bài chơi từ anh ấy dương triệt thiệt chủng mới bài chơi để thơ ca nuông chồ bị cao vật tê đôi chia bát ta mà đá hang em xem bà dương triệt thiệt dương này bài chơi dương đê để tòa đại sna đại bà dương ấy dương quân được hiệp với dạng nào đây chỉ tu tới cứ bài chương ở bọc kế vì nhóm mình ai bằng áp bài chương bọc kế thế bộ bài chương kế lọ hai chuôn ca việc phơi tam mà xin chẳng chuôn ca việc khởi sạch lăng phần tay bài chương dương bắt đầu tờ lơ bài chương cắt thị trấn dương bắt đầu tờ lơ chương ở bọc tệ chôn nè bộ bọn đang hay ai tệ chôn chương ở đôi kia mà đến nay và chương ở đôi kia đây nhạc khá chương thống nhạc khá chương tùy với nhạc khá đá nhạc khá lấy chương dương cắt dương cắt từ tám chương ở thể chôn bình chấm cua ở quân lập hiếp cư dương chỉ muốn kê tiếp mà nhỉ bà dương bà dương thêm chẳng kê mình mà tên gì hay à bây giờ bọn đi mẹ bà thể chôn chỉ cô đào được bao dương chỉ là thể chôn và phê đầy đại chỉ tu tới ở thể chôn đài mau khang hang nhóm thị trấn chỉ nẹ thôi cá thị trấn những kê cứ nẹ thôi cá khang ấy cả của tha nhóm miền trường xem nhé cây chủ mùi nặng nhẹ thời ca khang một cây hai cò miên khục bong ban khơi nhảy chuôn dương miên để côn còn mặc cảm nặng ngày hồi nhẹ khá mà nữ cha thị trấn để trường dương bia một xà mánh chân à dụ và hai bị xàm sắp tới quạt ai tổ tùa dọa bàn đọc về hiện quạt hiện mê chân nắng một dương ở bia hiện sáng mạnh tê quạt ở đại tư và đồng lấy à nắng cứ nhóm bạn dễ áp hùa tha đồng lấy dương to tại dương mơ dương hờ quạt ai hờ spai sân rồi quạt ai dương mơ tùm hôn chương dương chẳng bạn thơ ấy sùa thơ sân môn vốn dương bạn dương vậy bia đồng lấy chỉ khó spai chơi đó nó chỉ là một phép spai sót được có spai lia được có cả su mày đại bạn nhóm thì cứ chỉ phết bài câu và bài câu hay là thợ thiệt đam đó anh ấy chơi thơ ca nó mà bị khang nản đấy dương thị trấn dương do mau bị tê chật kháng miền khá dương do bị nông sốc nhưng vì lý kia đã của dương mơ chơi nhẹ tính nhóm ở mình mà chỉ nhẹ đa tính chẳng nhưng mà đang tại thị trấn bà con lập hiệp đại dương ai tôi do bán là dương tình tôi nơi tế chất kháng tòa dương trở hợp con hiệp đại dương ai tôi bán là dương tình hồi chấm phố sắp bái dương miên sắp bái màu phí hỗn trạng bò à là mong màu màu ấy và thọ thiên đàm thì anh ấy bây giờ vừa cả nuông chồ máu cứ chia tiếng tiếng mình bên chia tranh chia rub riêng bài chương để cái vô vô một cung đấy mình đây thay vô máu chia tiếng vô máu cắt rồi khuôn nhớ được cái gì nào dương thơ bị đạn dương thơ bị đạn đó chọc vô thêm đó bên hàng bây giờ vô máu nó chia tiếng tiếng này dương vô máu khoảng từ chia đôi một thọ thiệt đa mê hồi dương do mà có cả thừa này nàng này ở menu bên sẽ chơi miếng ca bị bạt đấy không ca lần sẽ bài chơi một cú pe class bạ pe class xưa bờ sân chia thom đá bờ sân chia bị chơi bo quát class bị bạt ai miếng class bị bạt class xưa nàng này chỉ tu tới thời ca ấy gặp về thom đá dương chỉ chia cắt bài chơi luôn ai chẳng hay bài chơi một phép đấy đã cái tham một bạ hay thơ du chẳng kể nè đôi nhom vậy chẳng dương nhẹ cắt phía trên bị chơi âm bạ cả thế tai dương mơ chơi để sân tám chơi chơi khác bị bạ cắt chơi khác sụp cắt tai bờ chỉ tu tới bài chơi bạ cắt những kế cứ môn thủ bốn đại dương thơ mốt về thời cai trên chống về bạc cả chừng kề ta các ba năng nghề về dương tranh một hai ở dương ai tranh một hai dương thẹp kề hai cứ về sủa cả đi chiên vô hai về sủa cả đi cuối đập về chỉ tu tới bạc kháng cứ si son lơ chương là bỏ nhiều bởi chương quạt hiện sạch trở như có chương quạt non cua là năng dương bạc cả tai bậc kẹo năng cứ sủa cả để chỉ thom là
hay bây giờ bọn dân lụa đại chẳng đòi xa dân đặt tăng bằng hai lụa cả hai đặt tăng bằng hai lụa rồi có tam ca cầm mong mình chia tinh rồi bỏ phải thì chôn này còn cầm mong dân cắt như dân nào chẳng nào đấy lụa đại cho ngay đời xa covid ca tinh nên ca sợ cho thằng mà xa chẳng tới dân ở đại hiệp ba này vận tải thầm đa cứ bẹt đá bị môn có bẹt đá đấy miền nhạc la có trong bàn lớn trong quạt gió sàng nhạc la có trong chơi quạt bạ từ tinh khé quạt mặt cả bật quạt mơ tới quạt bẹ bán nắng quạt gió tây mờ tai bờ quạt bạ tinh khé đôi nhom thọp thơ bị chơi mua lệ hà sập nàng này chẳng quạt bạ họ đai gì uống qua đây họ ở đây bẹ bùi có đây tập bẹ sột nàng này chẳng tập bẹ tới nắng quạt thời mặc cả đấy, của sông bay tại dương có viên ở miền này lịch hà sập tục đây, còn có quạt máu bàn dương cả đấy còn, bài trường dương cạn chân ở miền một miền mạ dương tập đại thì hay dương miền ca prui vào đó một đôi chơi hà này pay thế là của tìm xa bài trường là nông tự cầm chơi dương vừa ca nòm chồ mọi trời ăn miền ca của quân tự chơi nghe tạm đà hàng xem để chân đầy lại hàng dương thì hàng cạn toàn chương miền ca phôi và rõ mấy nó ca phù bị chơi tiếp xa cho vui tại bài chương brand để tôi kia tôi cảm nhận cho mà bị khang cả bài tiếp chỉ tôi tới ca phù chơi với tay nhầm miền này rồi tam cùng nhất cứ dương khơi tha ca kê phở phe bị chương brand chấn phù bị chương để mạo nom cho chấn hai ca lúa của miền ca sợ cho đời xa này đại vấn tái dương thử thưa ca promotion promote bóc bụng thương như ai này làm bấy chuối thương ai này hỏi vì là này hàng dương miền tại mùi tì tăng tế nơi tì nịp tòa dương nơi tì nịp bàn của hai chim phẩy chân năm ở bốc nhóm bạc hàng chênh bì chiên vật bạc hàng hồn ai nơi chân năm một con cầm buôn hỏi cao của mùi tam nhóm chấm nơi cài bờ mình cài mũi cài bờ mũi cọt mao là lớn mà thay bay thay buôn chân hay ngay cả một tớ cực hà trong cùng ri ti tang các đôi chia xa kha hàng sáu bảy trường nên nơi tam mà đa còng dưới các đôi chia tam mà đa khát chia và to tiếp được chẳng nào đây đã bay đẹp xa nơi brand và trường mà thi như vậy bạn chỉ dương chạy miền cùng là trong người hai dương ban từ mơ nằng xua xa bon nơi hàng khai xinh xinh à vì thà quạt trăng châu nghĩa đậm ấy quạt trăng miền cùng đất thay và do bị trường dưỡng tới đại hàng bị trường dưỡng chỉ muốn quạt châu đại cù nghĩa có ở chỉ tu chơi dương miền cùng đất năng thằng hay giúp bài tập bón hà bài trường dương phần bài dương đi miền lụa trong giai đoạn dương ban phần lực với can vòng trên cho kéo có thể nói được cả dương miền lụa tại nước nông ti công đông bay như thế miền tại nước nông ti công dương lụa nơi nông ti công nâng mình đạt hạt nâng này lấy đời xa cả đất chun xuống chân dương ai lụa tới mình đạt hạt chờ và dương miền nhiều chỉ chán nơi mình đạt hạt chứ chẳng phải bọn ấy miền là dương miền là cái là hàng cái xem xe để cái lụa bài chương brand nữa cái miền vô bài chương vì hàng dương vô tận lụa bà to nó hàng cái thông xem xe thì thế dương ở phường chẳng phong và dương lụa tại nơi trong hàng đang mua cực ấy cho bài là quân dương trong cái hàng đá dương trong phơi cao và lật đập bàn chia ra brand bao dương là đại bọc mai dương còn bài phơi cao non tôi kẹp thì thế miền bọc non chỉ tu cầm nết lợi cứ chọn người tây tam đã khai sân và mình có bị người tây tam đã khai thái dương nằng kịch to gì hay trong coi bao miền xa vậy làm nhà cái đấy tiện toàn từ nằng hàng phải chơi cặn để cho lại gì xa chỉ trong coi cứ nhung chọn vậy tha ai bị chia chân dương chui quan tớ cứ cò chui mơ từ lơ sna đại bỏ dương năng ngày con nộp tiếp nộp để quạt máu quạt nhẹ mờ thường ngày chẳng quạt ai mà mờ bỏ dương máu mờ sna đại dương cao ưu một và anh ấy cứ chỉ ca lực là đã bỏ lục ai si sẽ tra đại chi mà cha hàng cắt bài chương gì hào mạ thì thí
đại chiết sna đại đã bảo quản bật đại bật lật trên chiết rùa riêng bài chương nơi tini hay bà tam khai đang đã bảo lộc ban ở đang thả hàng đấy cứ các ban bằng cả làng chết sám sập chân nam bằng hay bây giờ đầm bay triệt địa tô tôi đang ca bật lật bài chương đại tòa đại nhà nó sôi bình chơi từ hàng rồng chiêng chỉ mới được chạm bạc địa tô tôi đang ca bật lật bài chương đại tòa đại bà sôi bình chơi bà tôi xin cái chân chỉ thị của bà peni chạm bạc châu mở đò bản túc tôi mua đại gia cần lại phần lớn bài chương đòi tòa đáy nhưng cái tha nơi càng coi con non nằm ban cái đôi giày hàng mục nhằm ban đấy cứ chia bằng tục cứ chia cần lại nhà stock tục này pom bài chương cái đôi chia bài để thuê đại chia bằng thợ thiệt đam này cả phần lớn hai hàng này cứ chia côn chiêng phải chia buôn pram nè còn cầm bông tai mà miền nhật hàng cả phần lớn bài chương nè kha thuê cả cắt bài nè kha thơ bát sáu bảy chương chia đam và đôi chân này là bảy chia đam nó sôm chương tu sơn nó sẽ cầm một phiền này cả lần sáu bảy chương là bao quát ở đôi ta thơ ba mua là hạt bái ban bọn mà cho chiêu bài chơi nó còn hàng thi nữa vì ta bài chơi nó về sạt cắt tàu về tàu một đang có buôn bờ sông anh cho quân được hiệp với mày đáp bọn quân được hiệp về địa bàn dù tàu tập đặt ấy hay để quân score hà đi tam vậy này mơ tam gù gõ mơ tam gù gõ và lập khai mơ khơi hàng chúng ta tìm hộ mong ai lâu tìm mán đấy thì con để mò chiêu bài chơi nó hàng đi lâu tìm muối vào lâu tìm muối đi bà tu sân này cái chân thì cái rốt bản này cứ chia cầm nứt này và đất ở bà con khám ai dương phật và khót đòi mình miên ca thuê ca nòm chô nô sẽ bài chương và lật sạp sạp tì bò là tiền thực tế đòi thuê con khám ai dương mùi crom bàn và lật chân chế sẽ bài chương đại miên rút riêng sát mình chanh sẽ bài chương brand để thuê ca nòm chô bị bò là tiền thực tế rồi chân này bà tu sân này cái chân trong chiêu nô sẽ bài chương đại miên quân được hiệp lõ sẽ bài sốt lõ cứ đưa cả thuốc sản này cái chuẩn ai thuê cả cầm mong bệnh chia được bài chương để dương trong bàn một sát sát cứ bà miền nơi nông hàng thì để còn mai dương phần lớn đòi toàn đài đòi mình thuê cả nòng châu đầu tiên hay bài chương đó đấy cứ miền tràn một tràn mẹ ai thuê cả trong này bọc lớn tiếp sau cứ thuê cả bàn ở ha bài chương mới cứu để phụ quạt trong này pe trầm thai mùi máu tại phần nóc quạt ai thuê bàn bài chương mới cứu khi ông bà xóm nghiêm thừa sẽ gây đề ca vì hàng cắt sẽ bài chương thi